Mu sa cola vinaka mai na yaluve muamua ni vanua Vuda mai nona vanua levu Niusiladi. Qai na lemu duku vuniwere, o lemu yaluve. Se mi veiqaravi o koya na Maori, se o koya na vavalagi. Qai bulu mai na gauna koqi me qu vakamacalataki ni na cava me ni lotu ina vanua e Vuda. Era vakaduataki ni na tuqa oqo e vemam, na kei vola anaki, e na ki ga vali mai Australia na ivakamacala ni cava ni lotu i Vuda se na cabe ni lotu i Vuda. Ia e teitei mata na ledra nomene rara makawa, a sini a cai mata o Basagarua. Na ikavo kava ni momo se ni tui ni vanua Vuda. A ru vitaravi na momo, a ru lai cavuti vekoru e tolu na momo, e cavuti vekoru na momo levu. Momo levu Bogisa, o Bila na Vunicagi. Ni yaco via me na momo a qai mai sovi na isulu ni lotu. A sa ni a dra yaca na Sorowale na yaca levu Tavagia, sa tama cavuti vua na momo levu, sa cavuti vua na momo na Tuira. O a na momo a mai sovia na isulu ni lotu ina vanua e Vuda mai Basagarua. Ina roaroa ni siga na ika 13 ni Sepiteba, 1826. A sa kele mai ke le na manua me Yakuilau. E valeke ina toba ko Nadi, ka valeke na yanua na otela rogo levu ina Sheraton na gauna nikua. A ru sa qai voce me o koru na koi mua. A ru sa me takucia sara me na gusu druai me yacovia sara me i Basagarua. A ni yaca tu na rarama tu a koya i Basagarua, beletia ni Basogarua ke na wai. Sa me lai vakavodo sara ke na momo levu na Sorowale, na yaca levu Tavagia, na momo na Tuira. A lewe ni yatoyato ina bavelo ko me rulaya ina manua na momo levu na Tuira, na lia Sauturaga, na lia Limanikai o Taisabori, na Tuquaqua ni Were, na Tuquaqua ina Burenivalu, qai ni a na ora Tairai Kabula. A lewe ni yatoyato ina ka le ilatavia na manua a kele koto me Yakuilau ina gauna so. Leku ina kei talanoa ni tama vikilai na tata. A ra sa yaco ya na were levu. Sa vakamacalataki vakaiyaloyalo me na iVola Tabu. E vakamacalataki ke ko na Kalou. A ra sa qai sovia na momo levu na Tuira. A sa qai soli me vua e lia na kote, 16 na kei bulukau, qa lia na iVola Tabu, qa lia na iviu. Ni bera ni tara na Daniela qo me na manua qara lesu me ina inono ina koromatua i Basagarua. Sa lai co sara na soqoni ni vanua me sa vakaraitaki ni na isulu vou. Sa taqa tu ya na momo na Tuira. Sa qai lia tata tu na momo na Tuira, na Sorowale, na yaca levu Tavagia. Na isulu qu sa taqa me qoqi se na Kalou qoqi sa sovia me da sa qoravia na vanua i Vuda. O koya e tabu vinaka me qoravia ko na Kalou qo. Me deidei ko na vanua me ko ni gunovia me na ko bulu ni vanua qo, na vanua e lai noke. So gi na ivakamacala ni ka lai so na lotu ina vanua e Vuda ina ka 13 ni Sepiteba, 1826. Na ivakamacala boto ni ka dau qaravi na ika10 ni siga ina vula o Okotova ina veiyabaki. E dau tekivu na ka qaravi ina ka lai vaduri na kuila. E tolu na kuila e lai vaduri na tiki ni vananumi. Na imatai ni kuila, na kuila ni vanua. Na kei karua na kuila ni lotu e dau duri i Butodonu. Na kei katolu na kuila ni matanitu. E dau lili na kei sulu, qa dau biu vata na kei yau ina gauna e dau tara kina na vadure kuila. E dau qaravi na rawarawa cakacaka na ika10 ni siga ni vula o Okotova ina veiyabaki. E dau lose na kea wai ni vanua. Era dau qaravia na momo ni vanua, yabaki 55 la cake na ledra itavi mera vadure kuila. Qa ra tara na cakacaka ni ledra solevutaki na italai ni Kalou. E dau mai nomuni ga na momo levu na Tui Vuda me somia na kea yaqona, na yaqona ni tu ni kuila. E dau oti, qa lia na veiqaravi vakamomo ina kea lai vakatavuci lesu na cakacaka a tara ina ika13 ni Seviteba ina 1826, ni ra qalovia me na lewe ni vanua ni Vanua Vuda ina gauna so, na isulu vou sa taqaya o Ratu Nasorowale Nayacalevu Tavaiqia na momo na Tui Ra. Na cakacaka ra qaravia na siga sogi e lai vakatavuci sara ga ina ika10 ni siga ni vula o Okotova. E lose na kea wai ni momo, qa tuberi le na kea vatu ni vanua ina ledra qalovia na cakacaka a tara na were levu, na ledra vakaiotaki mera sa ciqomia na momo o Jisu Karisito me ledra momo, me ledra ivakacola ina gauna so me yacova me na gauna nikua. E oti qa tatuki na rogorogo i Vuda, e lai qaravi na lotu ina dela ni vakananumi. Mamu dau lotu ke na tikina o Vuda, era dau la me na veivanua, matanitu vanua ina vanua i Viti. Ko ra mai Viwa, mai Waya, ina ledu vanua vovocoko. Era dau yaco mai na tiki ni siga ko, mamu dau mai qaravia na kea vakalagilagi qa vakacaucautaki na Kalou, sa na watara ina vanua Vuda. Na siga kogi era dau qaravi ga kea na Kalou ina ledra cola na lai talai. Na siga e solevutaki kea na Kalou me beletia na watara ina vanua Vuda. Ni oti na lotu se oti na ivunau, e mai lia leqa na kea wai ni momo ina vanua ina were i Vunisei me lai qaravi ke na momo na italatala. Ina kea vakavinavinataki na tata ni Kalou e tuberi na kea vatu ni vanua qa lose wai na kea wai ni momo. Me yacovia na lemamu soso yaqona, qa la na kea veitalanoa ina dela ni vu i Vunisei mera lai waraki na itaba yaluve e dau ledra vale na magiti ina siga na ika10 ni siga ina veiyabaki ina vula o Okotova. E ledra itavi na somiti na rawarawa, na vasigalevu, me yacovia sara ya na vaiyavi. Ena qai dau la me na qai tukutuku i Vunisei ni sa vakarau tu na ivakasigalevu. Na siga kogi e lo na quto ina vanua Vuda. Mamu da no mai kana kece na darata i were levu ina kea marautaki na cabe ni lotu ina vanua Vuda. Ni oti na vakasigalevu qa tara na vakacegu sewasewa. Ni bera ni dau tuva eso na ituvatuva mera qaravia na itaba yaluve, na veitauari niu, na tali ketekete se sua niu, a ra dau tara o ira na lemamu tu qaqa ina veigauna sa oti qa yacovia me na siga nikua. Ia, sa na qai tu eso leqa na qai tuvatuva vou era sa tuvania na itabatamata vou sa donimami na siga nikua. Ni oti na vakamalimali, qa sa qai dau solevutaki na Kalou ina ledra cola na lai talai ina 4 na kaloko ina yavi. Mo da qai dolavia na itukutuku ni ka qaravi na yabaki drau, e dau tu na kea kuila. Na kuila e lili na kei sulu ina ruku ni kuila taucoko e dau biu kina na drama. Drama na imatai ni kuila, qa dau levu ga talia na drama, qania na kei sulu, qania na kei yaloga ina buto donu ko na kuila ni lotu. A qai dau lai soleqa ina kuila ni matanitu. E dau tuberi na kea tabua me vakavinavinataki na Kalou, qa vakavinavinataki na lai talai na cakacaka e sa mai qaravi tu na vanua i Vuda ina ledra vakalesu yalo. Kea vakalotutaki tiko o Vuda ina veigauna sa oti, qai yaco mai na veigauna ko keimami sa donumaki ni yakoto. Ni oti a qai dau tara na veisisivi sere ina Joni Waisale ina veimatasere ni Sureti. Ka dau qaravi na kea veisisivi e vakarautaki na medra ti ina na veimatasere kece era yaco me. Na imatai ni matasere yaco me, e dau liamuni na kei qalovi vei kora. Ena kea vakarokorokotaki koto na cakacaka ni Kalou ena siga ni kea marautaki na marau ni lotu, na cabe ni lotu i Vuda ena veigauna sa oti ga cava mai na siga nikua. E oti ga qai dau mai lia na wai ni vanua ena ledra mataka rawataki muni ga na veimatasere. Ga vakayagataki na wai ni vanua ni bera ni qai tiki lequ e le na tanoa mera vakasukai ke na veimatasere era yaco me ina kea marautaki koto na yabaki drau se na cabe ni lotu ina vanua o Vuda. Ia oti sogi, mami sa qai dau veitalatala ni sa mai vakacavari e lia na siga ni veiqaravi ni dau tara lesu vei kora na itaba yaluve na vakavinavina. E lia na kea vatu na vanua ga na dra medra wai ni vanua. Dai mani ga o kora na nene. E dau tara mani ga e lia na vatu ni vanua ga na medra yaqona. Na ivakavinavina ni vanua e dau vakalesui vei kora ena ledra ogataki nia na lia siga o Vuda. Sogi na ivakamacala lekeleke ni kei veiwa e dau qaravi ina ikatini ni siga ina veiyabaki. Kamuna e luve vakamomo ni vanua o Vuda mai nona vanua levu o Niusiladi. Qi sa domo koto yani taba yaluve me qu cavutia na vakavinavina. Velitia na cau levu mi dau solia me e ledra lemu cau e vagolei vakatabakilia sara ga vei kora na itaba yaluve. Velitia na ogaoga biri era qaravia. Soqu telia me na imatai ni gauna e dau voli ke na koya kece me beleti ira na mataliwaliwa me yacovia sara na vakasigalevu. Ga yacovia na vakayakavi ga na medra ilava ni ti na veimatasere era yaco me ina veisolevu taucoko ni cabe ni lotu i Vuda. Na lemu dodolima me ina vuku ni yabaki drau sa cavuti na vakavinavina. Na kei vakamacala qu sa telia ya. E dau vakayagataki vakatabakilia sara ga vei kora na itaba yaluve ina kea voli na mataliwaliwa, na vakasigalevu me yacovia sara ya na ivakayakavi. E dau toroki ni rauti e 20 ina 30 na udolu ina kea toroki na mata ni na ciriveni koya. E voli taucoko kei na magiti qai na kei lava. Na manumanu me yacovia sara na ika. Na koya sara ga e tamdou lai kana ina leda dukuduku veiwerewere ina veisiga tabu. Era dau vakayagataki nia ina siga ni marau ni lotu ina vanua o Vuda. Vasogi na vanua e vakayagataki ke na lemu ilavo na yaluve momo ni vanua o Vuda mai Niusiladi. E vakayagataki sara ga e soli ina kea komiti ni taba yaluve ina kea wavutaki na levu ivakana ina siga ni marau ni lotu. Sa ni a mai vakarorogo tu mai na yavu qo, qu vakamacalataki na vakalekeleke e vica na cabe ni lotu qai na koya e dau lai qaravi na marau ni lotu me yacovia na lemu ciriveni sa tabalavu. Sa odaki sogi na kea levu.